jamaah salat subuh Masjid Al-Falah yang mudah-mudahan dimuliakan Allah, yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama dalam kesempatan ini, saat ini, marilah kita mengucapkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita umur dan kesehatan dapat kita berkumpul di Masjid Al-Falah ini melaksanakan salat subuh kita berjamaah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sudah memasuki bulan puasa hari yang ke-13. Artinya ini sudah memasuki hari yang ke-10 yang kedua di bulan Ramadan. Alhamdulillah Masjid Al-Falah masih banyak jamaahnya. Kalau di lain-lain tuh ada kemajuan biar sapnya maju. Nah, ini asalnya banyak, nah ini tinggal sedikit. Nah ini sudah banyak, artinya peserta atau jamaah yang gugur di medan perang. Nah, ini tarawih kayak itu juga beluas ulang sedikit. Nah mudah-mudahan kita yang hadir pada hari ini ditolongi Allah Subhanahu wa taala, diberikan yang namanya istiqomah. Amin ya rabbal alamin sampai akhir Ramadan ya Allah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tabarruk mengambil berkat ulun membawa kitab Arba'in fi Usuluddin. Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menulis dalam kitab beliau ini ada satu bab, yaitu Al-Babu fi Tazkiyatil Qalbi Anil Akhlaqil Mazmumah. Satu bab daripada tazkiyah, itu pembersihan hati, membersihkan hati daripada akhlak-akhlak mazmumah yang tercela. Qala Allah Subhanahu wa taala, telah berfirman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, qad aflaha man tazakka. Wa qala fi ayatil ukhra, wa qad aflaha man zakkaha. Artinya sungguh telah beruntung. Aflah itu artinya beruntung. Sama nih, al-falah itu kan artinya beruntung. Qad aflaha man tazakka, sungguh beruntung kepada Allah orang-orang yang membersihkan akan hatinya. Qad aflaha man zakkaha, sungguh beruntung orang-orang yang membersihkan hatinya. Wa tazkiyatu hiya at-tathhir. Maksud tazkiyah di sini adalah tathhir, menyucikan, membersihkan hati. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhur syatrul iman. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersuci atau beberasih itu Nabi adalah separuh daripada iman. Nah ini Fafham minhu anna kamalal imani bitaskiyatil qalbi amma la yuhibbuhu Allahu azza wa jalla. Pahamilah olehmu Imam Ghazali bahwasanya kesempurnaan iman itu bitaskiyatil qalbi, dengan cara membersihkan hati, menyucikan hati, amma la yuhibbuhullahu azza wa jalla, daripada sifat-sifat yang tidak disenangi oleh Allah, sifat-sifat yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tahliyatuhu bima yuhibbuhullah, dan setelah kita bersihi hati tadi, lalu kita dihias, dibungasi dengan sifat-sifat yang disukai Allah, yang disenangi Allah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudahan kita bertahan ditolongi Allah Subhanahu wa taala untuk membersihkan hati kita ini. Tazkiyatu syatrul iman. Nah, maka membersihkan hati itu adalah separuh daripada iman kita. Wa kaifa yashtaghilu bitaharah man la ya'rifun najasah. Jadi bagaimana
orang itu hendak sibuk membersihkan najis, sedangkan ia tidak tahu itu najis. Artinya orang tua kada tahu jadi kada diberasihinya, kenapa? Ia kada tahu itu najis sekalinya. Sama kita nih, kita bisa kada tahu, bisa kada sadar bahwa di hati kita itu ada penyakit, itu ada sifat-sifat yang tidak bagus. Nah, sifat-sifat yang tidak bagus itu diumpamakan seperti najis yang harus kita bersihi, kita hilangkan. Panazkuru akhlaqul al-mazmumah, maka kami akan menyebutkan Imam Ghazali sifat-sifat yang tercela. Wahiyya katsirah, yaitu banyak benar. Banyak ya. Nah, ada di bari guru jadi matu 2 lembar kertas catatan, artinya penyakit hati. Banyak tuh 101 macam penyakit di hati. Cuman Imam Ghazali di sini meringkas, walakin nahtaju ila narudda syu'abaha ila asyarati usulin. Imam Ghazali hanya meringkas nang banyak tadi, diringkas sidin menjadi 10 macam penyakit. Nah, karena nang 10 ini adalah asalnya, akarnya, ibaratnya tuh bila 10 nih ada, sebutin gina ada, ini bisa menumbuhkan penyakit-penyakit yang lain, bisa menimbulkan penyakit yang lain. Nah, mudahan kita dibersihi Allah Subhanahu hati kita batin, amin ya rabbal alamin. Al-aslul awal, nah ini bab penyakit yang pertama Birsidin, ini bila kada tuntung kena sambungannya pulang, bila ada lain kesempatan ya Allah. Nah, coba ini ada hubungannya dengan puasa. Jadi ulun bacakan ini ada hubungannya dengan puasa. Penyakit yang pertama Birsidin adalah syarahut ta'am. Ya, apa guru syarahut ta'am itu artinya? Syarahut ta'am itu kalau abah guru dahulu mengartikan sidin pikirannya, sidin hatinya kenapa memikirkan makanan. Nah, apa ya bahasa kitanya syarahut ta'am ini? Gancang makan lah. Kada gancang makan kada artinya tuh cuman nang dihatiakan. Nah itu nah, paham gak pian tuh? Nang dihatiakan tuh makanan. Sampai-sampai dibawai orang ke majelis, ke pengajian, 4 kali orang ke pengajian, bermakanan aja. Unda aja bila kada makanan kada mau turun. Nah ini penyakit berarti orang ini kada kawa dibawai puasa. Berat benar baginya puasa nih. Kenapa? Karena di hatinya makan aja. Nah, maka dari itu hikmahnya kita disuruh puasa ini adalah membersihkan hati kita daripada memikirkan mangganang lawan makan. Wa huwa minal ummahat disini. Imam Ghazali mengatakan penyakit hendak makan terus ini adalah ummahat. Diumpamakan seperti ibu. Artinya kan ibu tuh melahirkan anak-anaknya. Nah, dari penyakit syarahut ta'am ini kena melahirkan sombong, ujub dan lain-lain sebagainya. Li'annal mu'data yanbu'u syahawat, karena Birsidin kebiasaannya dari penyakit hendak makan terus ini kena yanbu'u syahawat, akan menimbulkan syahwat, menumbuhkan syahwat nang kada bagus, syahwat nang kada bagus. Nah ini syahwat itu timbul gara-gara makanan. Inna ta'ama yuqawwi syahwatan nahimi. Makanan nang nyaman-nyaman, nang nikmat itu akan menumbuhkan syahwat nang kejahat. Nah, oleh karena itu hikmah kita disuruh puasa ini adalah agar melamahkan nafsu kita, mendidik nafsu kita. Nah, tahu tuh rasa nafsu itu ibaratnya. Ya Allah, mahir makan rajin nih.
Maka wah ini makan jadi guru busuk ada qobliyah ba'diyahnya. Ya kalau napa qobliyahnya tuh ya? Nah, jaka nang kada bulan puasa nih wadai dulu besokan tuh untuk atau roti pisang. Itu tuh qobliyahnya tuh. Kena jam 8 jam 10 lah atau yang anyar makan tuh nang fardu ainnya tuh. Tuntung makan ada bolang tuh pisang pulang buah nang berapa sudahnya dah itu jadi fardu ain lalu ya kalau artinya gara-gara makanan tadi bisa menumbuhkan syahwat-syahwat nang kada bagus. Idminha tasya'abu syahwatul farji. Dari sumbernya dari makanan tadi menumbuhkan pulang syahwat kemaluan, syahwat faraj. Lalu kemaluan itu macam-macam kehendaknya. Nah ini nafsunya kuat, ya kan? Nah, bila waktu gancang makan gancang juga tuh nafsunya tuh, nafsunya itu tuh paham ya kelak. Nah makanya ada seorang laki-laki di zaman Rasulullah, maaf, laki-laki ini nafsunya tinggi. Ya, ibarat kita tuh kada kau melihat bebinian. Nah, padahal zaman dahulu tuh binian kada kayak wah ini kan, bercadar bahari itu, liput pakaian, tapi tetap laki ini nafsu tinggi. Datang ke Rasulullah berkisah kayak ini ya Rasulullah ulun nah kada kau melihat bebinian ampun ulun anu nih peguru begagah ya kalau paham dia pianta. Nah apa ajar Nabi kita alaika bisaum. Nabi menyuruh orang tadi agar puasa. Apa hikmahnya supaya nafsu ikam tadi Nabi berkurang kada menghilang kada mati kada hilang. Nah berkurang puasa ngarannya ya kalau amun nang dibawa makanan nyaman-nyaman ini malah beungahnya malah hidup di nafsu tadi. Summa idza galabat syahwatul ma'kul wal mankuh. Kemudian kalau sudah mengalahkan syahwat makan dan syahwat nikah di sini yatasya'abu minha syarahul mal, timbul pulang penyakit dari situ syarahul mal. Nah hendak banyak berduit, hendak banyak mengumpulkan harta dunia. Kenapa? Karena inya ketujuh lawan makanan. Ketujuh lawan makanan kada kawa gratis, harus bayar, harus nukar pakai duit, lalu berhimat berusaha. Nah ini akibatnya nih. Lalu berhimat mencari akan duitnya. Kenapa? Gasan kebutuhan nafsu makannya. Apalagi menurut orang tua ketujuh makanan nyaman-nyaman, bapilih makan. Kada bagus digaduh penolak ini. Orang al-lazipi ja apa nang ada makan. Jangan mencari-cari inang kadada. Nah contoh ibaratnya itulah ada acara nih, misalnya orang berakikah. Orang berakikah itu kan biasanya kambing keleleh. Kambing. Lalu tuan rumah nih tebarongan kada banyak dia berduit. Cuma hendak nih berakikah. Jadi kambing tuai nang di surungi ke jamaah tadi. Ya lumayan juga berapa ratus iris tuh nah. Ya Allah yang dapat dari nukar tuh. Intalo kata dan nyiapakan orang nih. Ayam kata dan nyiapakan. Iwak karing maginnya. Nah kita yang sebagai jamaah ini hendak berilmu, memakai ilmu, berakhlak, nang ada aja dihadapi. Jangan mencari nang kadada. Ini kadang-kadang ada jemaah tuh nang pohon ya. Yang tuan rumah pohon kalau ada intalo kah dia, ada napa ayam kah dia, kalau makan ayam ya. Nah ada iwak karing aja bolang kan mau ini lah. Jadi tuan rumah sini kita ke kamar mau pandir.
Dia bisa tuan rumah jadi tuan rumah nigin berhutang mulai tahulah. Ika mencacari nang kadada terlalu ungah benar. Nah, apa nang ada aja. Aku aja kambing gak ada makan, jangan dimakan kambingnya. Makan nasinya wara atau bawa bulik kah? Gampang aja, aku sudah makan kanyang kayak itu kabarangai. Intinya sifat orang nang syarahut ta'am ini mengalihi ke orang dia. Sudah besorungan dah soto, ada sate gahnya. Hah? Becari nang kadada. Ya Allah mengalihi kada, mengalihi. Ibu-ibu inilah mun beisi laki nih pian nyam apa nang pian surungi dimakan. Nyaman digaduh nih pian. Nyaman kada mengalihi. Jaka sahur nih napakah? Jaka buka tuh napakah? Kada bisa nang bertagih-tagih macam-macam. Ini macam-macam tagihan ya Allah. Nak panggangan itik lah. Nak panggangan ayam lah. Ya Allah, panggangan haruan lah. Ulun alhamdulillah biar sudah 12 hari dah puasa. Kada terpikir nak makan panggangan itik, panggangan ayam. Tawari bini hendak kawin makan panggangan itik jauh kada. Panggangan ayam pangja kada juga. Panggangan haruan baginnya kada. Ditawari panggangannya bang. Allah. Nah ini makanya akan di pondok itu biasanya didikannya sakit makanan. Itu memang didikan seperti itu supaya jangan ada di hati hendak makan. Nah ini ada yang berebut makannya, biar aja tuh nikmatilah itu prosesnya. Ada yang sempat makan, biar aja, ya kan? Itulah prosesnya untuk mendapatkan ilmu, membersihkan hatinya. Tapi lihat, bila orang belajar pesantren, sekolah mondok, bila makanan aja yang dipikirkannya, desa kada pintar ya. Bahasa kasar banjarnya hungang. Ya kalau baru makan aja gawian, sampai dalam kalambu belum makan. Angkup. Nah ini. Jadi jangan dibiasakan, ya kan? Izla yatawassalu ila qada'i syahwataini. Karena dengan harta tadi itu akan menyampaikan dua syahwat tadi. Wa idza sya'abu min syahwatil mal syahwatul jah. Nah, dari penyakit hendak mengumpulkan harta banyak, hendak mengumpulkan duit banyak, ini timbul pulang penyakit syahwatul jah. Napa? Hendak kemewahan, hendak kemegahan. Nah ini penyakit yang terlahir dari penyakit syarahut ta'am tadi. Coba pian pikirkan, amun orang tulah sudah ketujuh makan nang nyaman-nyaman, kada mau lagi makan nang di warung-warung bawahan nih lah. Amun kita kan bisi kawan atau berisi patuhan ya, kita makanan yuk aja kita singgahan ziarah kah manakah, di mana makanan barang di mana kajar asal kanyang aja ya kalau nyaman nih tak kena nang kada hakun lagi nang makan tuh kada nang di napa nang babintang tuh nah harus nang babintang padahal nang babintang membawa keluar tuh biarna di pelataran tuh jangan ke atas lah ada nah babintang juga. Nah ini berpilih karena sudah ada mau lagi makan nang bawahan nang warung biasa mau lagi ini penyakit sudah tuh. Bila orang sudah kada mau lagi makan di warung bawah-bawahan itu harus di restoran kira-kira pakaian 4 kada. Pakaian 4 pian. Kada mau lagi pang bebaju nang biasa. Kada mau lagi selawar tapi nang biasa karena menyesuaikan tempat. Nah di sini terlahir jadinya. Amun nang warung bawahan nih kalau coba tapih anu biasa aja murahan aja ibaratnya badastar aja kalau ibu-ibunya. Tapi kalau amun nang ke restoran, nah ini paksa baju nang bagus. Iya kada?
tas nang bagus, sandal nang bagus, padahal berhutang dia padahal. Nah ini jakala lakian tuh tapih asalnya waktu makan di warung biasa tapihnya mereknya HBS. Nah, imbah nang ketujuh ke restoran ini makan ampih HBS jadi BHS. Karena hendak bagaya, ya kan? Hendak bagaya. Nah bagaya ini aja tadi hendak mewah. Nah apalagi wah ini pulang masya Allah zamannya lain sudah. Orang bahari hendak makan baca doa. Ayo nak baca doa. Allahumma barik lana. Orang wah ini hendak makan apa nah? Foto dulu. Foto gasan apa? Konten. Nah, tahulah konten nang tuha-tuha ada. Nah, gasan kebutuhan konten. Nah, padahal makannya kada, kontennya iya. Nah ini, ya kan? Akhirnya hendak bermegah-megah, hendak berharat-harat, hendak bertampai-tampai, syahwatul jah. Kada mau lagi nang makan biasa. Ulun pernah dibawa orang ziarah ke wali Songo, ya kan dahulu lawas sudah. Cuman tak umpati tak gabung lawan orang-orang nang badahi. Paham ya kalau orang badahi itu? Nah, maaf ya. Hotelnya nang berbintang. Makannya pulang di restoran. Ya kalau sekali makan tuh berapa juta habis. Memang kada bayar pang kita dibayari orang. Pernah juga ulun dibawa orang ziarah nang orang kampung. Bubuhan guru-guru di pondok nenang sama aja nasib ibaratnya tuh kurang lebih aja. Nyaman nang itu bian. Nyaman nang itu. Bebas kita suka hendak. Jar guru saya kong kita mementol yuk. Ayo. Mbah, kan ada jamaah juga jauh ya kalau. Mentol. Makan minum es nang paman-paman tuh apa ay artinya nang sekali-sekali ini kan murah meriah kanyang sama aja amun nang tadi ngalih bian maay jadi nyaman nang biasa juga sekalinya kanyangnya sama aja masuk ke parut sama aja jadi kotoran sama aja. Nah cuma tadi bang sudah gengsinya tinggi, nah ini kada mau lagi makan nang nasi bungkus nang 7.000-an itu ada mau lagi harus nasi bungkus nang larang pada sama juga ya kalau nah jadi timbul dari syahwatul jah, timbul penyakit hendak mewah, hendak bahagia, dahan keselamat seberataan lah ya kalau jadi nang ketujuh makan ibaratnya lah dibawa orang makan di manakah makan aja, jangan berpilih, jangan tapi nang bertingkah ya kalau imbah itu pulang timbul pulang penyakit napa kal kibri, timbul penyakit sombong pulang. Di mana sombongnya? Mahinakan ke orang. Kadang mau lagi makan nang biasa-biasa tuh. Nah ini waria, timbul pulang ria betampai. Ya kan aku nih nah kawa makan di sini. Nah ini wal hasad, timbul pulang penyakit hasad napa dengki. Artinya bila ada saingannya toh makan di sini tulak ke sini umainya sakit benar hati tak. Napa merasa kalah. Nah, misalnya kawannya tadi tulak sudah misalnya kemana kah? Ini kan ada pernah lagi sangkal benar ini merasa kalah ini hasad jadinya wal hikit nah dendam ya kan wal adawah pamusuhan lalu kada beheranan lalu kada berawaan gara-gara tadi asalnya merasa kalah lawan orang tadi wa man ba'u jami'u dzalika al-batnu dan sumber semuaan penyakit itu tadi adalah al-batnu parut jasidin artinya makanan. Nah ini
Batnu artinya parut ini kan mempengaruhi juga. Nah, palihada azama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amaral ju'. Dari karena inilah jasidin azama Rasulullah membesarkan benar perkara urusan lapar. Nah, ini urusan lapar itu Rasulullah sangat menekankan benar. Tapi kalau urusan kanyang Rasulullah kada suah menekan-nekan. Arti menekan-nekan di sini Rasulullah memadahkan fadilat. Nah, keutamaan, kelebihan orang-orang lapar dibanding orang-orang nang kanyang. Tak banyak mudaratnya kan kanyang tuh. Bukti nyata aja nah. Kita buka puasa nih, bila kekanyangan apa kabar? Apa guru? Bila kekanyangan, nah awak barat, mata mengantuk, lalu tarawih ngalih. Tapi kalau nang parut sadang aja nyaman kalau. Nah, ini kenapa kada hipak parut mun 5 macam es dibuat. Belum makanan lagi. Nah, belas dendam aku jar. Nah, berarti ini kada mendidik lawan nafsunya, ya kan? Nah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, ma min amalin ahabbu ilallah minal ju' wal atas. Tidak ada amalan yang Nabi yang paling disukai Allah minal ju' wal atas, daripada lapar dan haus. Artinya orang tuh lapar, orang tuh haus, itu amalan, artinya keadaan yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ada hadisnya Tuhan ketujuh 2 orang mangkanya kada. Tapi kalau orang tuh kelaparan, haus, nah ini Tuhan sayang bener tuh. Nah, inilah hikmah kita puasa. Ya kalau apalagi nih misalnya harinya panas, ya kalau panas bener, haus bener, misalnya lapar bener, itu tuh Tuhan sayang bener tuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sayyidul a'mal al-ju'. Penghulu dari segala amal dan Nabi adalah lapar. Arti penghulu sini pemimpin. Dari lapar, dari parut atau lapar, jar guru bahari sadang aja dah. Kadang lapar benar, mudarat juga bang. Ya kalau sembahyang pina betunduk kayak itu. Kenapa aja kawan lapar mulai aja. Nah, itu kada bagus juga. Ini nang sedang-sedang aja lah. Ya kalau khairul umur awsatuha. Pemimpin amalan yang adalah lapar. Dari lapar nih timbul kena bacaan, timbul tafakur. Nah ini. Munnya kanyang dia nang timbul napa ngantuk. Ya kalau nah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-fikru nisful ibadah wa qillatut ta'am hiyal ibadah. Ujar Nabi kita pulang berpikir, artinya tafakur itu adalah separuh daripada ibadah. Wa qillatut ta'am hiyal ibadah, dan mensedikiti makan itulah ibadah. Jadi mensedikiti makan itu ibadah. Nah, jadi hikmah kita puasa ini disuruh mensedikiti makan. Nah, itu jadi buka secukupnya aja, kena sahur secukupnya aja. Itulah yang disuruh. Itu bilanya orang tuh buka banyak, benar makan, sahur banyak, benar makan, berarti orang tuh hanya mengalih jam makan, bukan mendidik nafsu. Nah ini. Tapi nang tuha-tuha panglah menangkal-anakan ini kada kuat padahinya. Keanakan tuh kan masa-masa pertumbuhannya ada. Nah itu ini yang tuha-tuha yang sudah kita 40 ke atas nih. Masih gancang makan lagi itu penyakit kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, afdalukum indallahi ta'ala atwalukum ju'an wa tafakkuran. Nang paling afdal di sisi nang paling afdal di sisi Allah adalah jar Nabi kita atwalukum ju'an wa tafakkuran.
orang yang paling lawas lapar dan paling lawas tafakurnya. Ini Tuhan ketujuh benar. Kita ini kan paling hanya berapa 13 jam lah puasa nih. Mbak Tuhan kita bebas saya lagi hendak makan kapak lagi. Nah ini wa abagadukum ilallahi ta'ala kulli akulin syarubin naumin. Dan yang paling dibenci oleh Allah Ta'ala adalah orang-orang yang akulin makan aja, syarubin minum, naumin guring. Nah, makan minum guring, makan minum guring berak. Tupang gawian kayak kucing aja deh. Kadada hendak bawirid, hendak ba'amaliyah, hendak ke majelis kadada. Nah ini gara-gara tadi makan kebanyakan, minum kebanyakan, dan guring kebanyakan, ya kan? Nah, pen merasanya seorang bilanya parut atau tanyang benar, babacaan pun kada nikmat, ya kah? Kada nyaman dan kada merasakan manisnya itu ibadah. Baca dalail kah, baca Quran kah, bilanya kekanyangan tuh kada nyaman pian, ya lah. Hunga-hunga rasa kepak kemudian aja nyaparut tuh hibak ya kalau wa qala sallallahu alaihi wasallam ma mala abnu adam wi'a syarrin min batnih. Tidaklah satu kejahatan jar Nabi kita wi'a syarrin min batnih, parutnya hibak dengan makanan. Hasiba bunu adam luqaimatin yukimna sulbah. Cukuplah jar Nabi kita untuk manusia itu makan yukimna luqaimatin, beberapa suap, yukimna sulbah, yang mencagatakan tulang sulbinya. Artinya kita ini kan mau kada makan kada bagus juga, lamah juga, limbai. Tapi sudah makan beberapa suap tuh sudah sigara jagat sudah. Nah, jangan berlebihan. Nah, itu jar Nabi. Kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah jar Tuhan, minumlah tapi jangan berlebihan. Nah ini arti berlebihan itu kan paham ya kalau lah. Nah kanyang itu sudah, meriga sudah, bertambah pulang. Nah, itu berlebihan namanya. Nah ini wa in kana la mahalata fasulusun li ta'ami wa sulusun li syarabi wa sulusun li nafasihi. Amunnya Nabi kada kawajuan kada makan la mahalata fasulusun li ta'ami, maka 1/3 parut tadi isinya makanan, 1/3 isinya banyu, 1/3 lagi isinya napas. Kesan behina. Menang nasi, banyak kebanyakan makan kada minumnya, kada nyaman juga. Kebanyakan minum, kada nyaman juga. Dalam kitab Tanbihul Mughtarrin itu ada akhlak-akhlak orang soleh bahari. Wa min akhlakihim. Nah, ada satu situ wa min akhlakihim, ada satu kebiasaan akhlak orang bahari itu apa yo? Bahasa Arab, bahasa dia itu jarang ke WC, jarang benar ke WC. Kenapa jadi jarang benar ke WC? Karena jarang masuk makanan. Nah ini jadi jelasidin orang nang orang nang hibak parutnya lawan makanan itu rancak maelangi WC. Sedangkan WC Jamban itu kan rumah siapa? Rumah setan. Nah ini rancak kita berelang ke situ. Ada orang yang beriman di sini rancak ke masjid. Nah, ayo kita nih sehari berapa kali ke WC? Berapa kali ke Jamban kita? Mau rancak minum, rancak makan, rancak juga. Nah ini, jadi kita harus supan aja kita. Bapak rancaknya melangi setan, melangi rumah iblis nih. Nah, ke masjid jarang. Ya kalau gara-gara tadi makanan kebanyakan, minum kebanyakan.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna syaitan la yajri min ibni adam majrad dam. Sesungguhnya syaitan itu jar Nabi kita mengalir di dalam jalan darah manusia. Fadayyiku majarid dam. Fadayyiku majari syaitan bil ju' wal atas. Maka jar Nabi sempiti jalan iblis tadi dengan cara dilapari dan haus. Jadi kita lapar, puasa nih, haus, ini jalan iblis tuh kada kawat, sempit ini. Nah ini orang puasa ini kan kada banyak pikiran nafsunya kadanya. Ini shaim, aku lagi puasa, ya kan? Ada orang mau bakal lahir misalnya mau buhuwalan, ini shaim, aku puasa, kada jadi. Coba kada puasa pian bisa talawan nih tak? Nah bisa maasah keparang itu, kesan menabas rumput. Wa qala sallallahu alaihi wasallam adimu qara'al babil jannah, qara'a babil jannah. Teruslah Nabi kita mengetuk pintu surga, yuftah lakum, niscaya terbuka aja kena. Wa qalat Aisyah kaifa tudimu ya Rasulullah, bagaimana cara mengetuk pintu surga? Ujar Nabi kita qala sallallahu alaihi wasallam bil ju' wal dhama, dengan cara balapar dan bahaus. Ini mengetuk pintu surga. Nah, jadi kita bisi anak misalnya, ya kan, jangan tapi dinyamani makannya, apalagi sekolah pesantren misalnya, karena otaknya kada pintar. Kami bahadi di pondok tuh makan nasi, iwaknya ayam Turki. Tahu ayam Turki biar. Nah, iwak karing sapat. Itu bin sabalah, jadi kibit wadi kita. Sebelahnya kena esensial. Nah, tinggal kepalanya dulu tabung. Karena bila habis dah awaknya, kepalanya pulang. Ya kalau sakitnya anak-anak pondok sekolah, tapi seapa inya sakitnya, seapa inya tahan sabar, saidulahnya diberi Tuhan ilmu. Al ajru bi qadri ta'ab. Upah itu sesuai lawan uyuhnya. Amun nang sekolah pesantren makanan hari-hari mengetring, dinyamani kwitannya, wah ini kada mendidik, karena ini malah menghancurkan. Ya kan? Aku jah kada sakat kada makan nah, anakku kayak bakal makan, aku nyaman biar ya kalau di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani ada seorang perempuan datang menghadap Syekh Abdul Qadir Jailani melangi anaknya. Lalu ketika itu si perempuan tadi melihat anaknya makan sakit, kasihan, karena nyaman nih bisa kita hanya. Lalu menghadaplah kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, sini makan ayam, wah ayam panggang, ya kan, nah, nyaman lah baunya. Lalu jadi si perempuan tadi, oh wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, kayak itu kah pian dua anak didik pian makan nyaman-nyaman, anak didik pian makan sakit-sakit, ulun kada terima kayak ini, ya kan, ulun hendak anak ulun dinyamani juga makan kayak pian. Nah ini tersalah sidinnya. Lalu jadi apa sidin? Nah di sini yuhas itu. Nah lalu dengan izin Tuhan disuruh sidin ayam nang dimakan tadi, disuruh sidin hidup pulang. Nang menyuruh wali, nang menyuruh wala, kada mau ya Allah. Nah nang menyuruh ni wali. Ujar Tuhan, wa ya dujajah, wahai ayam, kun kama kanat biidznillah. Jadilah engkau seperti asal dengan izin Tuhan. Kekuasaan Tuhan biar ayam tadi jadi pulang berbulu pulang, timbul pulang batisnya, timbul pulang patoknya, bengkok-bengkok pulang ayam tadi. Kok-koknya napa? Ajarnya kayak ini. Assalamualaikum, assalamu alayka ya waliullah. Memberi salam kepada Syekh Abdul Qadir
dielani. Ayo wali. Nah jasidin wahai perempuan, amun anak ikam, amun anak pian sudah bisa kayak ini, yo lagi makan nyaman-nyaman. Paham lah pian tak? Inya masih proses sekolah, masih jangan nyaman dulu karena mahir nyaman-nyaman. Itu artinya. Nah, jadi kadang-kadang kita berhidup nyaman jadi guru tuh jangan makan nyaman-nyaman ya Allah. Nah, tapi bang kada maitihid bahari sin sekolah sakit juga. Tuh nang bayiwak, nang kada bayiwak sudahnya. Ya Allah, nang kisah guru bahari nang bila makan di sini mata ke atas. Metode kasau. Apa artinya? Kada bayiwak. Nasi wara, jadi mau mencangangi nasi sadih nih. Jadi makan mata ke atas, nah ketika makan, nah ini kita kada menamu ya, alhamdulillah kayak itu. Kisah bahari, guru-guru yang bahari, masya Allah, ya kan. Tapi akhirnya apa? Jadi juga diberi Tuhan ilmu juga, masya Allah. Nah sebutin lagi hadis, waqala sallallahu alaihi wasallam, kulu wasyarabu bi ansafil butun wa innahu juz'un minan nubuwah. Makanlah kalian jar Nabi kita, minumlah kalian bi ansafil butun pada separuh parut saja. Fa innahu juz'un minan nubuwah, karena itu adalah satu pangkat daripada kenabian. Bubuhan Nabi makan kada banyak, kada sampai nang hibak parut tuh. Sampai hibak parut pian ya Allah, kada nyaman menyasak. Ya Allah, sampai sakit parut misalnya karena kekanyangan, minta maaf ntar ya dok, sampai terkucirit. Ya Allah, iya nang akhirnya tuan rumah jual ke hambal nih. Kada di tuan rumah, kalau kada jauh semalam. Ya kalau kada aja aku nukarnya hambal nih, supan tapi cirit deh bapak. Kada aja aku nukarin nang sini aja kayak itu nah. Baginya kan aku jual di tuan rumah. Nah ini gara-gara kekanyangan. Ya kalau minta ampun, minta ridho, minta halal, israk sudah ya lah. Ya kalau ada manfaat, ada barakah lawan kita berataan, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, sehat walafiat, mudah-mudahan kabul segala hajat, dimudahkan segala urusan, dipanjangkan umur, sehatkan badan dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta ampun, minta ridha ulun dunia akhirat. Walakum minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.